saat kami tutup nialaman. Namarapang namarjualon, padop-padop inanami nasari matuon. Asa marmula gabi marmula horas. Baik damang joamang lautotoran nami, godang mula-mula. Mulai mamang namalon nami nga di beko kami marmula gabi marmula horas. Atong asa tiar ulaun namion. Baik damang jo godang soba asa marsoba kami turajan liat naluludo tutuhan nami nato mapahami. Baik damang amang godang sobay. Mulai mamang namalon nami Gabi nung magabi. ko kami boy marsoba. Atong ele-hele majo doho tu na mamungka kami doho na pampuna kami. Ima Tuhan debata. Asa boy kami niyan marlas ni rohan non lau paborhaton ina nami sari na tuon. Tuingana parstok kinani. Molo di kami akan amarham marangi. Asa dos rohan nami. Jala dos di tamiang nami. Baik damang majo amang godang marebasi asa marebas jo kami. Kami saha suhuton. Di hamamang namalo nami jala idu tuturuhuna molo totoron sa totoro do hami hasuhuton ima hula-hula na do boru nami opak mahugorahok kami opak satawi matu hamu boru nami tulunay masih totorata. Jadi asa dusru hatta jalani panggilan nami dihamu permusik nami. Gabi magabi. Baik kamu jo godang na hobartusi. Kadamang mak. Mulai ate mana denak nunga saya beto torta tapasaha tu boruta habisi molope madokata boruta bamasuk mahita menebi-nebi atersongima molohita hasuhuton nunga saya torta lahalaki ma mamita godang ngasongima dohono kutu hita na marunga tubu Ay nasi marsituga na 2 tahun. Jadi di doro aku
ay hamu kahela. Ay ombanian bolodang sahab beson kahela. Songoni ma paido hamu ma dia ma ulau nalau si pasato muna. Raja ni hula-hula nami, asaroma hami, maradopo kamu, marsoba, molotungpe, holan jari-jari 10, pasapul sadawas majujung, rohai marsoba tu ado pak muna, las marohani bada muna, las marohani patut dia muna. Anggiat ma, marhita tang yang muna, jumpa nani luan dapot nani jalahan, dihami sa luhut na para gilangan muna. So kanima padohan nami tuhamu raja ni hula-hula nami. Amang pade nami. Gabi Asaro kami madapot raja ni hula-hula nami. Baik, dadapang ma godang sobay. Las urut ma godang dia lihat. namalon nami. Gabi mang gabi. Asarohami. Nabi-nabi boru nami do akahila nami do akabebere nami di son bedamang godang sabi-sabi.
Samuel Tio bina tu panuhatan. Baik damang godang si Tio las padumu ma tu hasahatan. Jadi ima upesu dia suhu tonate. Jadi nama tu haliang mau baru tu sudah mana marhangi. Namarha Marangi. Mulai sian panaboli. Panaboli sasap pertubuh. Do dihita Namarha Marangi. Peparan ni opui Raja Toga Sinabela. Asa tabain kesepakatan tak. Saropak masuk kita mang. Akadonga tubuh Sinabela mangihu ma do boruta do bereta. Suang songoni do ngasapadan si manulang. Do pajaitan. Sudima pinopar ni oputa si Raja Oloan boru bere. Ima di nang matua dulu. Dai nang nataholongi di tikyon. Rohami songon na manukul-nukuli pikiran muna. Holanodo si dohonon nami tuhamuna akai anak kokku. Lumuwi parumain. Lumuwi tu akai botokku. Jumulo lului hamudos ni roha. Molo hepeng si sariodo. Asalas tababi kamu lumuwi di pudian ni dainangon. Papunghami. Songo gatti ni adung nami. Manang gatti ni ilumanete. Molo petung song ni nabuhu papunghami di tikyon. Didoa kahatan nama tua. Otik sipir nito di gudang si butong-butong. Otik sosadia pe nabuhu papunghami. Dalam nami mengurupi hamuna bonani asuton. Las marhani badamuna. Las marhani todimuna. Anggia ma sadatang yang ta. Marhitehon pertua ni dainang nataholong yon asarapo di pudian na dihita kana maranggi doa ka di boruta dihita na marunga tubu ya nako tuduluk dapotan akka ait na tio tua tutaruan dia kapino parna dapotan akka babagana lomak songonima naboy hupasatami tuhamuna donga tubu nami na saha suhuton gabi jala horas ma. Jadi molope tungsong ni anet dainang upapungu hami on ngasudi behami las marhani badamu las marhani tordum martami yang mahita asa sesada urut kita mangulahu nulot tasong ni masih daunokku tudamang ro madokon hata nauli jalatang yakta tu Tuhan tumibu mahamu tarapul jala manang natudia behamu mangalakka laho mangaluluya kanarikot di parto dion nang songoni di pardagingon saya diurupi Tuhan mahamu jupamuma akan nauli nadingkan jala nak songoni ma dia manguda opung darel doli amang adong dohami dongamu dison nagabe dongamu diskusi makatahatai mangopi asa mura amang terhibur saksongonima diaka uduk ni goluta totong mahita tapasahaton goluta tu debata asa tu hatama nama ngaturhon akan nauli nadinggan songonima hata sya kami tuhama mamasu-masu hita saluhutna tiur maulauta di bagasa sadarion mauliate aka hanggim pinaparnia puta si Raja Oloan di partuan ni inang nata haulongyo di bagasa partikianon bahwa naroh dohami marhabut ni roha turut berduka cita di paninggal ni na tua-tua ta nata haulongyo ahamana nang sidohonon nami tarlungoi ma tuho opudaralel kasanggiat margogoho di nama kabeluho di bagasa tikyon marpos ni roha ho
tua mata di bata para siroha si gonggom nasa parluhutan si leo pasu-pasu tunasa tinopana tu sido hita marha porusan asanggiat margogoho di si taonon nasonggop di bagasati kionima marhite parmoding ni inangon dang terbain solungur ruham ala marsirang marhite pardagingon naulo busuki alay songonido saluhutna hitape tongdo songon inang nataolongon hopar diak kapartikian nabi atong di pargugui tuhatta maho pasahat mahol soni roham pasahat mahadiriyommu tutuhatta asaimana na mga puliho marhite tor di parbadia lasongoni manang dihamuak kaya nakon nami buru nami hela nami nang parumain nami imana batari dahon perbuini kolong ido narumiko di tonga-tonga ni parsaura di tonga-tonga ni portibion sa sitong na sa sikola do biawin na merkaus-kausap alay patari daho kolong aladong moding paniaran ni si Rajolon husangahom majutahe bodoh di sani atur waktu lapatan na di si ima patari daho kolong di tonga-tonga ni ngolu jadi tinggal duna marsi haulongan nang di dia bebe hamu mangaratto songone dokon ni amang dokon nakaning lului hamu akan nahobari akadonga tuhu saluhutna akahula-hula ido di tano parserahani jalalei duna hupatari daho kami pinoparnio puta si Rajolon na mangulaho kolong do hami enung nga parjolo di bata makaholongi hita mariti Jesus Kristus dapat dari dahom maholongi di tonga-tonga ni parsaurata di Portibion. Ang gidolim madokon pasahat ma dalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Marhite hamatiani do dalat tabongot tuharajon ni di bata. Molo hamatianon dalam nabulod di manobo tuhani. Jadi si donon nami tuhamuna sude poparan ni dainang naung sarimatuon sede mahamu songon deyo naik unang mardua songon deyo pola songon nandok ni akan na tua-tua molo na paborhat na tua-tua dipudi do sihirimon ni roha basa dipudi sihirimon ni roha bolo dangaru hatsadao dihamuna Totu sehali benda di na tua-tua di pudian na do sirimot ka. Jadi berhitei gomosyo dolo nami tu hamuna sian hami ang gedolimuna no ang bagasa tikeon di hamuna salu na goparan ni na tua-tua na tabado-pado pon tuakati kenanang ro sadero hamuna asa taruli pasu-pasu hamuna na siya tuatai tuakati kenanang ro. Di bagasa tikeo tu mang nasongo dia pe songo gati ni keras bunga si pasaton nami di hamuna di bagasa tikeon so nando na tua-tua do dangalan ni balgani jabarnya kan odi tininggal. Las marohamu nama jalo songoni mah sahatan sen hami ang gedolimuna si manulang mauliate mak. Jo uning-uningan munai Gabi mang gabi. kami neng masih susukan los di soma pasahaton silua nami tu bonani hasuton baru mumba sudilah olo baik Dr. Robatasa Diatur sahali diatur
time majo Jakarta hita sude paparan yo pung tanah tagorai. Boleh ate. Buat kamu tuh perjolo panaboli. No panaboli di hita, ala berkebetulan dang dison akatino dohokku. Tiok majomang. Tiup udah. Dang dison anggiku na tunai. Ngadi si doh boru bere doh bebere tada siapa panaboli. Ah. Sasak pertubuh. Halo, sasak pertubuh maju. Tusod. Ngay dia na mga lapaw. Tiyo John, ninang. Jabar niyang kita persubul pagagan. Olo. Na mga lapaw. Aduh, jabar ni bereta. Jadi songo ni mak, dia sono po. Nyoma upas suhut di donga sapadaku si manulang tua di limang. Doh di Ya. Boruta bereta. Jale ba? Nyoma di donga sapadaku pajaitan Jaloy upas suhut. amang. Baru pasaha matu haanggiku soba hasahatan tu paparan yo puta raja tuan nabolas. Jaloy. Nyom mamang Jadi oma baru dihita. bere. Goting tuanggiku paparan yo pui raja ibonan yonan. Yon. Jalo. Ise. Nyom magoting tuang ginami paparan yo pui raja bonan yonan. Dia parpar rame. Doh tu boru bere. Sudi meda. Anak dena. Baru nakok masoba. Tu hahadodi naibaho. Tu nebaho. Arong nebaho. Oh, jalo. Jalo kuminang. Nyodok tu boruna, dok berena. Nyon kakak kandung. Soba tu si hotang. Si hotang. Dia. Oh, jalo ni boru ni raja. Setoro ulu. Si godang ulu dang si toro Oh, si ulu. gurung ulu. Unang gabi asing ilo koko. Si toro dakanin na roha, si toro hahana, si toro anggina. Nyon kakakku. Baru soba tu hahai bakara. Tu bakara. Bakara. Buat kamu plastik, asa arong paket tapiringon. Baru goting ma tu angginami si hite. Si hite. Si hite. Atori beresa nih. Si hite. Si hite. Goting. Tuang gidoli si hite goting. Do boru bere bere Boru tak dok bereta dah. Lau si pulan nami nama ulon nami. Hami nama rahanggi. Lumubi akka boru nami bere nami iba bere nami. Par musik nami. Gabi mang gabi. Didok kata ni nama tua. Tinahu ektio. Binamai tu panuhatan. Lau panginggian ni boras. Bedamang si tio-tio. Baru mutu asahatan. Huroko kami borani ajuton. Doa mi akan maranggi. Tolu hali horas.
Ada. Dua. Telu. Ora. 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 Metua ni boru nami. Kuliah kami. Boru nama tua. Bohok si metua ni boru. Sadamahamu akan naporu. Doa kaito. Kuliah kami partikianon. Tuhamuna lumubi boru metua. Ni sinabela di tikion. Uliotik akamang. Natarbay kami akan nakomunaw. Uli marohamu madjalo. Anggia matututujuluan niya riyon. Tinalikon ninongon. Tuaka para akay botokon. Do anggikon. Itaripa turutuha ma rokap mi akan aso marokap. Aka tugabena na niulan niya kay botokon yon. Ito kumangulag yon. Nang akanggikos sa luho na. Nang amangon. Banggia melihat tuha di amangon. Hasehaton. Pikiran. Asa tiur pikiran na mga jua-jua ka. Ibotok kumangulag yon do akanggikon. Latu sehat na mamangonan nong. Batung pesong oninuang. Ba tulus mapardalanan ninongon, baseha mahita tininggalhon na suli. Ima sirokonok ko tuhamu aka hula-hula nami. Aka bapa nami, aka ito nami. Mauliate may Tuhan. Songon ima ito, songon yaka para maku, aka inong naposokku, sa luho na mga keluarga ni edakon ng Jumolo nyala ni Tuhata. Jumolo matutu, tapangido tutuhani asa ditabe di hamu hasehaton ni pamatang. Di pulian ni dakon lam tu sede nama rohamuna se keluarga hera pinoperni naboro pusonita. Jumolo mai tapangido tutuhan asa di patulus Tuhan hape nasinakapan ni rohatta seluh na nabodi patupaun na terlumobi ma tui botokon ajumolo dalak Tuhan edon sian tonga-tongata liok kamu rohamu akka para makku akka nang pe paruman nedon tungholon sen happy pe hamon nong sehat do bapa sehat do mong dakai nangda ido jumolo molo tingok do pasangapon na torasta ahape na tahirim senapa tu paun ni Tuhan di hamu seluhut na jakatu para makku tulunay na sosohot sedenay manuaingon maikon. Di hamu akka natininggalhon ni dakon ya nakon na. Hamu nama pature-ture akan nasusohotor da kamangda dainongda posrohan nami. Sena paturon ni Tuhan di lau pasahaton na tuhamu na butima. Di haroro nami sia sima Tuhan ni boru. Oh, lamang baru. Molohami dang bueret taro siya medan. Ala di bagasa parsahi todo na dua-dua. Molo pe holak kami nungain lumobi mana di hutaon. Natotong do dohot tami merbuk ni roha. Ima ala naung jumolo bau nami di jotu hatta. Marhitei di hamuna paromain nami tulang nami na poso doa nami sinabela molohami sia sima tuani boru mangidohom ma tua mata na mertua debata asa anggiat tibu tarapul kepikiran muna asa boy ulahonom muna dia ka tuare arening rodope dia ka ngulu siapari anggia ma di pudian ni bau namion tusadana marohamuna kapinoparna siad dalan ni dos ni rohamuna ma gabi dapot tamu nama pasu-pasu nasihat tuhata molohami sima tuani boru tungadong penuh buat kami songot dalan nami mangurupi hamuna sotong si panarita hamu ala ni mek na boy upatu pahami dalan nami lau mangurupi hamuna dinalau pabor hatton bau nami di bagasa tikyon
Atong anggia ma di pasu-pasu Tuhan ni. Nahuway kami iyan no ngalaw pakyo muna may. Tu ulaw na napiting lumobima di patua ni bau namion. Atau koras mahamuna salu napaparan ni nang bau namion. Horas mahami nang raja ni pamorom muna. Asa dohono ma sona ni do ni nama tua. Bagok nama dungdung ma. Tu pilo-pilo nama raja. Salpu masyak kamu na saluhu na nalungun. Seroma tuhamu na najagar. Mbak tutu. Si mo to ni borumu marga sigalingging. Na marsiala nang jumolo di alap tuhata inang bau nami siya tongat-tongata. Terlubuhi ma di laiku. Ngatong behita makatay na tuari sada. Ngagudang ra anggo singoton nilai siya ninang baon. Ngagudang akahata pedilian. Lai holano dodohonok kutulai. Tapa bertulus ma rohata, tapa bertulus nang pikirata. Papa rohaton inang baon tu pariran parsatak kenani. Jala bagong selai kuma martangiang tomata rebata. Asang giat. Nyo nakatulak ko mangulayon. Doon ang anggiku boru si saray-saray. Asang giat. Dapat akan niluluan na tuak karena mangikuti. Muloy nang baon dang terpenguluhi tabi. Memang itu turpuk di batu hata mati mangulu. Arian borongin. Jadi holani laiku. Gomos nyadang namudaya oleh. Namangiro doaw. Gomos olehku mangiro. Bagomos mamartangiang tuah mata ribata. Dapat tulis marohata paborhaton inang baon. Jadi taringok di paborhat inang baon. Doa melaiku turut berduka cita. Alai sakak doang korihita. Anggo na pasaut to Tuhan debata aro. Pasong nahurut nakaring dang terpenguluhi tayo. Dapat tulis marohata. Jadi di harorame leku tung pianon otik nalaw si patopon nami pasaton nami tu hamu songon naman ukoli hamu layo nang marsipari sarita kita ido pinabui patopon nami lem jadi song niro gomos nang tu pinopari lekon Nomor iban sasuna ketulak ko mangulaki. Jadom mapanggudak ko nang mamuday hamuaw. Berik kamu layon. Alana holan tapasikop inang baon. Mula be hamu tinggal na masalah ni layo. Jadi naurok di sido pesan. Tung melalui HP. Tong sungguh hamu layon. Unang lilu layon. Nakipengagomos sidok. Gomos lay martangiang, dakola martangiang, kotong tu gereja per minggu. Nah, jadi mapangido aku, tu akatulak ko mangulagi, soksonnya ka nomor pariban, kira paromeku, ima sirohonon nami, asang giat, boy leon, tab tumurra tu hari namang utona te. Pasat kami, si pasaton nami, baik kamu majo. Naubar tu sih. Nama tua paparan di opo parti do opo harapan. Tusimba tua ni baru nami. Manalu. Simba tua ni baru nami Manalu.
namual tio binatu panuhatan padamang si tio las padumu tu hasatan. Oras. Oras. Hula-hula nami, lubang gaul, tulang mangihu si hobing. Molo petung holak kamu, parjolo. Ibu di ma pargonggom, hula-hula si hobing. Songon ima panggoraon ni bona ni hasuhuton. Kupasatami tikyon tuhamuna. Amang namalo nami. Lau goraon nami nama hula-hula nami. Asa takka bakamu buah-buana dihamu boro nami. Tomu hamu hula-hulata. Songon Bajolo. Oras Madera Jaya. Oras maka raja ni hula-hula. Jalo hamutan tapi. Oras makan dirajai. Rombongan di lubang kau. Las lima, tulang mangiu siopi. Melapis akan aja, melapis.
kaula-ulamu. Marga do panggaol doho tulang nami, si Hobeng doho si Regar. Imana marsialahon, nong marjungulu, iboto nami on, nata berapa tikyon. Las bardo mutusi, dibagai sari Roma. Lain pasti kopot tatu yang ada persatok kinani. Alani manungain, bain narohami madapat kamu. Las alani makang baru, manasoko dia be, di haroro nami madapat kamu. Di partua di boto nami di partikeno. Molo pe di bodak kena tanakin. Mendabar ludu marang do perbepir. Dan nami memang itu tutu hatta. Anggia matu harna mangihut di budian di boto nami. Di pino pernah kona. Mardudu panggabian, mardudu parosahan. Iya mbak itu. So dua tua pirim poki bahul bahul pasolang. Pirim atau deni pino pernah di boto nami tutu mangihut. Dulu akan di pasamota. Gabi mbak akan. Mortu songo di pihak kamu baru kami biar sok kamu mai hidup boti hanya kamu baru. Arang dope, tokom. Obing do Sregar. Ima dinong marujung iboto namion. Alani i neng patarot tama tutu di bagasa sadero ni bana tu inganan peradian persatokong inani. Alanani dohonon nami do tuhamuna raja ni ang boro nami. Lumobi ma bere nami sa luhuna. Tukpe songonon haro nami akabere. Ang boro sotong manarita badang todi muna. Say di batama na mga lehon ak katiur ni ari. Tiur ni pikiran diamu asang giat denggan bulus rohata pataru iboto nami on tui ingara persatok inani. Iya tutu. Alaniyak kamang boro. Totong do dibuanak ka natulangmu songon barbuepir dot eme na marludu hatahon nai matutuson hatan me matua prima pokki bahul pacalongan pirma to dimuna saluna jala luju manang pangomoan Iya tutu. songon ido hatani tong eme na marludu tutu dibuat kami do son eme na olo maludu matutu di hamu panggabi parhorasan mulai yon tu akka ari na mangiut sidok boti mahami ang boro. Jadi hamu akka anak kokku doto anggi tungsong ni pe haroro nami akka paribamu nasa dalugod do hita di parmodin yang gikon oti manang godang na do yakka kota da Iya tutu. na auto hamu roani jolo maruin na marsaka dalana tuha dong ko patot tulak kana ngai harwa saka ni tuhata ikonoma ari parpudi di omak munon dos marohamuna nyon bapa munon suku kamu dia lam tergogo pikiran na nunga parjolo mak munon manang nabu HP itu dia kawat tano parserakan yamu bapa mamangak ko bapa marhubung kamu sali damang dota muda parumen Uparo kami hata ninong tay. lalap nyon bapa munon jenyon tinodoh muna nau paton hamu nama narihonon tohoro mangolu do pe bapak muna aliang ko na mamikirion hamu nama iko sada maro hamu na bigyon nami lang unang arok kamuna na marsali si paham di bertuat nyo mak munon jay muli ate matung na mula pe ang marsugot da angya opung laura tung sosanga pe manangahu do tuho tukolano pe na boy turut berduka si tadiak kaya nakot taon las maro hamu nang bereng nilena danggi saya denggam mak jadi somma hami sudiak kaparibammu muli ate mak ngabet Didok parpe salim mejo romo 12 didok songonon. Marlas di roha membakirim, marbege di roha di tahunon juguluk ke martanya. Iya tutu. Mau dipertikenon, tahun do. Alai sudi nai marang sungo dia pe. Mau lo tai kok dotoran itu hatta marang hatan itu hatta nagebe tu dirita sendiri. Di partua ni boto di son. Atau do saya bermerhamu. Jala multabangi do Tuhan. Yakka nomor bagai di roha. Marhi tetangiang dia di situ hadu sehukut. Las roh wadok kata ni profesor men ayat 70 itu. Ayat 5 di dok dono bude noni. Pasal ada dalam tu Jehovah. Haposi ibana asibai dapat mereka. Gabi. Otik do padohanon anggolo dalanan manang tujuan na bagak. Nah soalan ini manungain
paho sorosor hamu mai hatan itu hatta naujak iparpungata ibakastikyon. Marang songo dia be angwiton nunga saiman seperti bion ngasonang. Alanang saiman seperti bion sirang daging sama daging. Tentu sehali didok baru kilo mau marita mate ya. Alai belum marapeng di roh damu mangadupiak ka baru kilo ni makirim hamu su tulasnya roh ben Tuhan. Las alanima marhidi tetang yang pagi doa Tuhan terlubu biamu. Ternabangi hut pasatau ma di rumah Tuhan acewa ada paturehon ahape nasinak kabin roham aca di patu hatta tuarna bangi dupuri di botol di barison gabi 17 roha jaka bereniba tak kasih foto hami do berenami ido opat naira soso tu mari itu manungain habi martang yang matu hatta di hamu nak berenami na soso do borna berenami buru-buru na soso do be anggia ma tuti ketika namang ihut di baru tu hatta tu habis rokat terdemu gabi batu bulas neroha di bapa tuar namang ihut mangudu tu si dia mau kebere name Allah buat habi do hamu unang lupa hamu do layo komunikasi nak kepengaya hubi hidup koni unang lupa ala dongain ngabui tang baju pabuhi baju parwa ima sunggul-sunggul Tuhan muna sarupna bere nami poparan ni boto nami. Gabi apa tu lakon. Soalnya masih roh nami sunggul-sunggul Tuhan muna sarupna akka bere nami dohot la di son. Kami roh ulam ni sordungain huwag kami do. Perhatian nami mangiru Tuhan. Songon ulos maju siya na jonok makira siya na daw. Akka silas na roh at tutikit kawang ihut. Perhatian nami memang sutu hatta, acari betul hatta tomu, bersugo di pudian di botol namion, dua kasih roh, arslas roha di batu hatta, tu arna mangut. Alani, siak kami hula muna berkalu panggaul. Tu kami Sion, tu boni layon. Sia. Jadi saya tabi jutulak. Ne Sion itu radi di jusol. Ya. Baju doa kapaniaran. Tuhan menasaruhna ulus panggabi magwarnyon. Ima tu. Makira mo siya na daw, maju siya na jonok. Tuhan menasaruhna perdulu hai pason. Biju na siya Tuhani. Ditabay ma akaudeng imak kangur siya genopari. Alani Tuhan taman patu paho Tuhan muna tutik ketika nungud. Moto songono perima aku kami las baru hal beramu las baru domu soni baru nami songon dua baru nami pinate ko kucur matu tabian. Tu dia pihak mencari na berenami bawa baru bardalani. Tuhan tema batu lu dalam ni kapar saulia. Ima tu. Nama lo nami. Nang mga peo nulis panggabi mahami bajo lao. Stotor nami. Nanget. Pero. Apeho. Poparana sadabi. Sananak pasagoman arado boru. Sa boru pe tong songoni. Boru pe tong masongoni. Olo. Akadubuna. Bahupu siya anak, bahupu siya boru. Bahupu, iya. Pepeng sarumatu makan batbua. Mulut songoni penungan nak ulus paropa. Ulus panggabi si pasal tenaga katu bahupon. Las baru ada nemu. Las baru terdumung songoni nomor name. Tuhan menyuruh nabere nami. Diruk nama tua,
berarti kuku tabian mana tu dia mengalaka tuhat tama batu dan kepersaulian. Matutu. Pasat tok kepopui. Pasat. Itu, ulusot. Terima kasih, Pung. Oke. Sebab na yoda. Molo tungarong dope sifat tautun ditulangi. Hami akagelengmu mengarari do. Aki nomor tinudohon. Parsago mama tibotona. Jadi paro kamu lumubi amani amnes si baru menalu sara bangga jalu amamu. Baru. Oh, lah. Aduh raduk ke ma tangguh rebu. Pepeng sarma tu mana meon tutik ketika mengut hu batu tugu bahopu. Matutu. Betang naru miris obu nato morop. Di pinopar ino poro nami ot tutik kemangi hut. Molo so arung do pinas tu bana do boru di batu-batu hatama anak torop. Anak riris bor petorop. Matutu. Napun rata-rata marangking masyaranggongan. Molope masuk ke taduan badan di keluarga pada udau to di mama si kongkoman. Matutu. Nyandang na telu mangaliak kami tuamu. Apalagi ak katu perekon. Alay sesuatu tu pakai otot na budari. Tulu ulus yak kami. Olo tulang. Jadi asal buah kami hapi akan na. Sadama tu bere nami bawa. Persanggoman. Parwao nih. Mana syakana si nomor 2? Nga? Tu bere nami bawa. Persanggoman. Salima jalo mahamuna. Anak sudah. Na 5. Anak. Salima jalo boru. Sadama tu bere boru-boru. Sada tu bere boru-boru. Sadanai hamu mamangatur. Silu na batua. Mesita batua may na parlinggoman ni de kena mok. De bataro silehot tua. Saluhu na mahabuna di parorot. Matutu. Saat solu, saat tubotian. Nungaw pa sa tami ulos na gadyang si Toro Rabon. Sa mahamugabi jala horas-horas. Matutu. Si morang-morang ma. Teng pasaton kana periwana bajo musina. Kasihnya seperti sungai. Oleh ada maka nung nomor 3. Jaloi. Jaloi. Oh lah.
bodo dulu pusuk buhi. Tung bagak doi panatapa tu tahu tu. Aka tulang na basa, na tulang na lagu. Huwto hami do, di balgan ni rohamuna. Dang na makulit tama kagaleng mo. Molo pe si patu panunan tangan namin na susedia. Martami yang mahamutu akaran na mangihu. Pos rohama katulang, marhitiu tamiyang mo. Di tano perserahani, aka anak pinupus mo. Buwi daputan aka babagan alomak. Tiruan nami do geleng nami, lau madaputon nakatulang. Alay takas di botoho. Arong dupe na sosohot. Arong dupe na sumarhamulian. Pos rohanami margana bila. Dia kapargeleng muna. Asa tami akon. Dapot siroka ni todi. Molo peditano perserahani. Dapot tiu-tiu aka aek inumon na. Arong hatan niya matuay dang sudah pulung. Nang pesusakku jadi beliyay. Unang mamerek ko tulang, dia kaparhepengoni. Ho apal ma tamyangmu, lopi matangamu, tutuhani. Asa buy ujagar sani benon nami. Lumubi ma do akarobongan. Tulang mangihu si hobing do sirigar. Dohot aka inung nami na marpariban. Aka inung hubuto hami do na dibagas rohami. Si jada lungud doho, si jada pabayanan. Toho baho tutuak kaburuni raja. Molo pe, humurang akai anak koton. Martamiak ko tutuhani. Asai boto mga luga-luga tuak karena mangihut. Amang namalo nami. Neng ron mahami, manpano ba akarajai. Bedamang godang sobay, asahu sobahami raja ni hula-hula nami. Edo. Siu tulang siu. Pada jagan lami mengarah hamu. Oh sang tulang, tulang bangiut, si hopin si regar, doh pariban, nomor pariban idong nomor pariban. Siu akar aja di tulang me. Tulang me. Pasahat. Siu kakak raja ular niat dope. Parwah nato. Niat dope ne pudia. Geser kamu katulang geser. Asa sia. Niat dope ne pudia. Unang dangarong dapotan. Tulbagaul. Suparibat tak? Minum nomor paribat.
martongan ibagas may pasahat to pasu-pasui. Ima na pinukan niyo puta si julu-julu tugui. Akatulang na lagu, natulang na basa. Mahamu, hupasahat tami. Songo piso muna. Songo nimba si doon namin margatbit. Tuale, siu. Termula kau tu tempat. Jadi song lima katulang. Ajar-ajar midu tu hamia kapragal lengomu. Dirok nama dua, bino aitio binatu panuhatan, bas tio las padumu tua sahatan. Ada dua talu. Ora, ora, ora. Di tulang nami si Hobik. Doho rombongan, doho tulang bangihut. Ari tonang. Sada mahamu aka tulang si Hobik. Tamu-tamu, bajolo. Ora semara jadi tulang.
ima namarsyala namarhabu ni roha ima naniyala ni itu hatta sianto ngatongani bagasta bagas muna ima iboto nami di bagasan nyo namang borong rohami Tolak katulak. sian hula muna marga shopping tungsong nope di haroro nami akamang borong balas marohani badam muna alas manang rohani partodiom muna Ima tutu. di son di adong do huwag kami songon eme na maludu do si boraspir tungsong nipe naboy tarpasat tami amang boru ulima roha muna madjako madjaloy Gabi songon katulak. hata ni natutuan na madok pir main na pokki bahul mamat calongan pir matod di tineri ni ibotokon jomu manang dihamu pangomoan Ima tutu. songon eme na maludu main na maludu di panggabi maludu di parhorasan sanggia ma katu tuan aka anak nyaw naka bereku do dia ka nasa dapat rokka do be saya dapat rokka ma dia ka name pe saya buru magodang ma pinupus ni ibotokon Ima tutu. song ni majo sa ni hata siat kami hula muna pupasat tami ma tulang atuh nami Banda tulang asaha, hurang batere. Nang, di nuang pe, di hopu. Roha minuang, nahira na ginukon ninyon. Marga si hobing ima tulang ni nasida, tulang nyoma muda be pahupuda. Ima tutu. Jonon nami tuho. Benge manamang manaon, manang nasongod dia pe paru kilo na pinasonggopon ni Tuhan itu ho. Dang ho na bias nga di buak ko marubat manang natu dia pe nunga di usaha ko lau mabuah marubat nunga jupa tikini ni pahupuni babor-boruon di sabar madamang nang dua hiak ko ga bisa ada martang yang maho pahuputu tuhani asa tuhatai mangajar-ajari ho lau pature-tureo nakabere nami mangulahyon Ima tutu. jalaw nang marpangusade ako pahuputu dirim sa diri ay molo hita mangasahon rohat tabe dang tola guguta ikot tutuhan ido hita mapurus ay ido na tukboy mga puli rohamuna nang sude keluarga dapa hupuda tung songon ipe aroro nami songon eme na marludu na hubuak kami siyan marga arito nang anggit marludu diamu panggabean parhorasan yaka situan ni jolma lumobi ma dihabisuhon ng haptaran Ima tutu. sa tu hatay may tuhamu lumobi ma tuaka pahupuku tubun yo puson ita boru damang da songon hatan na tua marohonokku poki do firma poki bahulu pasalongan say firma to diniamu sudena say julu-julu madala di pasamota Ima tutu na tulang. Tonang rohana. Patutereo mga dena kapura na turtu hamuna suria kanakonna. Boy Ima tutu. akapaber, dabo apaber na lamang kediamu. So ni mara honok katu hamak kabere, atur hamudu soro hamuna do akadu kaborunami, ka Saha makatabang mitulak. istri ini lekon, munang sagak-sagak kamu, akamar simetua kurutae. So tungin naro hamuna jolo deh. Angko sonari nga dito guhala si matuwa nga di didi. Abbi hatung matua marsogo lekkon nang olo madidi sala deh. Hau nga tuku pa mekko ala manglewati motor gabi tuku para mekko daw. Ada kalewat anak hula lang ko auro. Ala ora pa mekko tuku. Pamas ko motori. Hindi. Sabi ko na julo nang masay. Olo roba marakahan itu dua marreferen. O pitu di jamu do halahin na. Di dulu solman dulu. Jengko naik dambe. Solma berma, solma ahna mana tanah. Tatul be masih betul. Tatul mana tu te. Di pati pada mana ikut pasang apa na tor sarma tua. Asaliling mangulin ni jauh beri kita. Pasang apa mana tu tu. Jesong ni matu holai. Sebab puma. Arong hatani para salam madok. Pirin mato dim jala pos maroham. Ima tutu. Kalau tapi kiri nang hatani Raja Dabiton pirin mato dim jala pos maroham. Hai bol halak na pir manang abe hai dangarang be subit fi. Bol halak na marfosin roha pasti suri na ringgani roma tu si.
Bereng ma akaberekon. Obat naik na sumarhasohotan. Tanggungan berat dupyon. Tiala beban berat dupyon. Nang pesongan ini hamu akaberekku. Totong dosongan ini okun bangun nakeng dohonokku. Unang hamu marnaluja. Jala unang hamu lupa. Tiap menit, manang tiap hari, boiro komunikasi. Dua orang tua di masa nuaing. Melalui udara. Di manang somanga pelayon, boiro sunomu. Atik buha lupa. Ala ni si mamikiri, ala salak na dijebu. Dia ka ulaon, na berikut na, buha, bapa, nunga mangako, buiro doon musuhoni. Ala itong suhoni, pehatan na siya, peksyan hami, akanak nito lang ng katwa keberekku. Saat ma dihamu ka dos ni roha, saat ma akanauli, di pasu-pasu tu hamamu, ana lanjut dobe aka asrata. Dihamu akabere nami. Sia tubuni like kod ibodokon. Sirma Jadi dapotan bahamu. Sia barbarsamu nasiai. Sama sinakaningan. Bayron nami ulos panggabi ulos parhora hatwa ka geleng nami tubere nami. Bay magodang na humbartusi. Asabor hatan. Jangan masa tulak saya. Lihat kemana uli, lihat pasu-pasu, wakarin abang iu, jalannya kafe emang. Edo, yang sanai, sanai, oh moro. Masahat dengan anak. Olo, no paupu. No. Sinogoroban. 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 No. Sinogorniba, sanai. No, sanai. Sanai, sanai. Sanai paupu. Taruso. Iya. Ala tolu amang boru nami. Tolu. Dang obat tahe. Obat-obat. Dang dingoto anak pinubus. Jadi Risma na tulu nai. Oh, Riz. Lihat makan tulak. Ang dia sa pasik kumunan. Lima. Ilo. Dua.
Pasahat. Soho. Matu. Mula ate ma dihamuna. Di marga si Hobing nama ngaraho kami tulang nasida. Laho mabay pasu-pasu tupo punamion. Jadi songoni ma dihamu akka pahopu. Rohamin wang siat tulang nyomakmu aritonang. Laho mangalian udos. Laho siap peonon nami. Merbika siap permoding di pahopon. Jala panghiduan nami itu hamuna. Unang manileni ulos obere kamu daka pahopu. Pasu-pasu na siat Tuhan ima. Songon idotnya mata na kaning pasu-pasu na godang. Ima tutuakan na tulang. Asa sonang rohata sa lele kita mangolu. Di betu hatay. Songon ima sidohonon nami itu hamuna. Molosongo kami siat tulang muna. Hari tonang badi do rohakun yan hamu mamameak. Tole atau poni dulu. Nakaning awat tahun kami sian tulang marga sobing hula-hula na marang-maranggi masa permidan perbuki mo tayo manukatate ison peridan nami mangido pasu-pasu sa tuani yang mo poporan leku sudena huwag kami do ulos na marabu tolu ima sesuai pagkatayo tungguraja na budari Ido. Jadi ada orang suapehon, ada ngo donok ku saudi song nambah nabai, atas si bayang tu merekku opo darel doli. Dio merekku opo darel doli. Tung lungun do tutu. Molo marsirang iba, sian nahi nalongan ni roa, marsirang ima, marhite amat yani, ima warokku, nang baru-baru di pasat tikion. Ada yang pula kajang donokku. Huilalade di rohami sude asikna. Alai adong hatan itu hatan naman dokon ima parpesal meni. Pasa madalam tu jauh ba. Salah apa si ibana. Asa ibana patureon. Pasa dirim. Asa ibana patureon asa tuata patureon nardu di pasar kami. Merek kuda. Yamu akabau puku. Nah mengarato do na sumara songotan dobe. Ingot tamu mata kon adong ko komunikasimu tu berekon. Sa taba umurra. Jasal tenang imana mangulis donna. Sa sonang rohana te. Pos rohaku diamu akapau puku. Aka di pangaratuan nang sumara songotan. Saya di batu tuan ma akaroka diamu. Karoka gabe rokat na ulizun narion. Ninong atin tuwata maamuna. Mangulak kaulamuna. Di pangaratuan muna. Ima jo si yonokku. Jadi persaat ni ulo si benokku. Saya dema tuanak ni berekon siakangan. Bawa. Saya ada siap baru. Masuk. Terbesan. Molotung serpi jo Molotung macam. adong. Saya ada. Saya ada naik satu ni. Leko permidam ma.
Sarama itu ho. Sarama anong parsagoma dihamu na maramarang kiat eh. Nga dapat kamu? Alayang goti botokon na kaning manasian tonggosan homak mui. Ima tutulang. Nga asi. Dayamang na malo na may bama do. Kodnay. Paano si? Sabar, Cok. Udah. Lasarani baru, lasarani todin. Lasarani nina tua. Tiori na bodar gajang, tiori na di sumur gajang di bodar. Ngapi gajangnya na uri watokona lagi gajang amma umur ni hamuaka pinoparna. Huputo hamido akatulang na burju. Mamora rohamu di pikiran. Molope dang nama kulit kami akagalang mo. Sipatupan nami nasuada. Rodo kami manoba-noba rajai. 10 jari-jari pa 10 sada si majujung. Martami ako, molo pe holat tanga marsoba katulang. Natulang na lagu. Pos maroham. Ubal gasani tua karena mangihut. Tami ak ma anak pinusmon. Songoni masih dono nami. Tuhan muna asau pitahami. Godang nami godang sobay. Amang namalo nami. Nunga takas bonani tulang nami. Odo na sangapon. Hami. Odo na mga liapura. Bay damang godang sobay. Asaw sobahami. Tulang nami. Do robong sa luho na. Mga dari hamo. Siuk tulangi. Dia pasaha pasu-pasu biar katulang. Siu akan natulang tay. Dabur judai. Dihamu patja asa mangara dihamu. Siu. Kami akan bangka tulang. Narita no perserahani. Asa dabo akai natiu. Molo petung dabo oroka. Dabo bangka roka istopina. Molo kana sulabu karejo. Barhitiu kami ang mau katulang. Di barkeno. Dari damai antong. Jalur kami. Martami ako natulang. Uy, upal ka sa no. Dala namin pasangop ko kamo. Bele. Mula tuh yang anak.
Ima hula-hula nami lubang gaul nung madapotan. Maruruk ma akatulang da burju molope daus siholi. Upasatami akka paragalengom. Maulate maka Tami akom ma. Unang lupa ho manami akon dito nga ni bagasmu. Asarapo akay netiyo dihami akka pinoparmu. Posroham tulang. Benon nami dua inahopar tu si. Edo siuk. Mamara na tulang burju. Tami ako na tulang. Oh lo. Jadi song ni do lang. Ay amang panggol nami. Gabi mang gabi. Ijo do homa dogo pinahulok ko botari. Gabi. Nung asikop beulon namin ay kami na marahula-hula marboru. Asa padu ma hasahatan na sahat tu studio. Bye mamang. Horas. Eri Tuhan muna nama Tuhan ni hutan namin. Siya kami pun ni hasu. Alang arabot tik hulala. Unang majuluhuam.